fardi, di antarana ma'siyat bhâdhân polè bân anèngghâla kalakowan fardhu. Baik solat otabâ sè laèn, zakat, zakat fardhu èdina'aghi, solat, solat fardhu, haji manabi mampu sè fardhu. Napa'a bhâi sè fardhu, Pak, èdinggâlaghi, yakni fardhu ain, maka ka'dinto orèng nèka dhusa. Au fi'luhu, otabâ alako ka'dissa fardhu, ma'a tarki ruknin lahu, asartana anèngghâl sèttong rukun, lahu, è ka'dhi' fardhu. Abhâjâng, mon abhâjângnga, kèn saompamana maca Fatihah kèn bi'-kebbi'ân malolo, ta' sampè' yusmi'a nafsahu, saompamana ta' èpakèdhing ka abâ'. Abhâjâng, mon abhâjângnga kèn abhâjângnga ta' tuma'nina, bukankah tuma'nina ruknun min arkan, syartun min ruknin? Syartun min ruknin, wan Nabi. Syarata, essana rukun. Oh, nèka èkoca' anèngghâl rukun. Ya wis, ka'dinto ma'siyat. Au syartin, otabâ anèngghâl syarat. Asolat mon abhâjângnga, kèn ta' awudu, padahal jhâ' awuduwâ bisa. Otabâ asolat mon asolat, kèn ta' ngadhep kiblat haram. Au ma'a fi'lin mubtilin lahu, otabâ asartana alako parkara sè mabettal lahu è ka'dhi' fardhu. Abhâjâng mon abhâjângnga, kèn alako aca'-lonca', saompamana nyambi abhâjâng bâtal, haram, dhusa. Wa tarkul jumu'ati ma'a wujubiha alaihi. Bân anèngghâl solat Jum'at asartana wajib èngghi Jum'at alaihi è ngatasè èngghi orèng. Wajib, arapa mè' wajib? Lakè', tadâ' uzur, bânnè kèn orèngnga sakè', bânnè ojhân sè nyebâbbhâghi bâca dâ' ka tempat. Pas èdina'aghi ta' Jum'at, nèka dhusa. Oke, ka'dinto bi wufuri syurutil wujub wa adamil udhri, syarat-syarat kewajiban la samporna bâdâ kabbhi, ya, yakni orèng ka'dinto la bâlik, ka'dinto lakè', bân samacemma. Sè nomer dua itu tadâ' uzur, ta' sakè' bân samacemma. Wa in shalla dhuhra, walaupun orèng nèka asolat dâ' ka dhuhur, walau in shalla dhuhra, bân sanajjhân asolat pasèra tarikul jum'ah, adh-dhuhra, walaupun abhâjâng. Arapa? Jhâ' bâ'eng wajib solat Jum'at, ternyata pas abhâjâng dhuhur. Arapa mè' pagghun haram, jhâ' la abhâjâng dhuhur, bukankah qadha'ong mon ta' Jum'at nèka dhuhur? Li'anna dzalika tarkun lil ma'mur al-wajibi alaih, karna ka'dissa anèngghâl napa sè èwajibaghi. Qala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Man tarakal jumu'ata min ghairi daruratin taba'allahu ala qalbih." Orèng sè nengnget dâ' ka anèngghâl Jum'at tanpa daruri bi' Allah neng è atèna nèka ècap rèng monafèk. Sorè, lebbi sorè polè mon sampè' tello' ka'dinto orèng nèka tello kalè ta' Jum'at, maka ka'dinto ècap pagghun dhâddhi monafèk, yakni nengnget tadâ' uzur, tadâ' napa. Termasuk maksiat bhâdhân, wa tarku nahwi ahlil qaryatil jama'ata fil maktubat, bân anèngghâl saompamana penduduk dhisa, al-jama'ata dâ' ka berjamaah, fil maktubati, è dâlem bânnya'-bânnya' solat sè èfardhuwaghi. Sakampong tadâ' sè berjamaah sakalè. Maka ka'dinto maksiat kabbhi. Aponapa sabâb? Karna berjamaah nèka syiarul Islam, tandhâ jhâ' è ka'iyâ bâdâ rèng Islamma, ka'dinto bâdâ solat berjamaah. Walaupun dalam mazhab Asy-Syafi'i solat berjamaah nèka fardhu kifayah. Bâdâ sè adhâbuwâghi sunnat. Maka ka'dinto èberri' catatan, "Bihaitsu lam yadhhar asy-syi'aru fil baladi awil qaryah," sakèrana ta' paddhâng syiar, ajhâghân sè pakon papaddhâng sareng Islam è dâlem kampong otabâ dhisa ka'dinto. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Tarikul jama'ah mal'unun fit Taurati wal Injili waz Zaburi wal Qur'an." Orèng sè ta' aberjamaah nèka èlaknat neng kètab Taurat, Injil, Zabur, bân Qur'an. "Wa tarikul jama'ati yamshi 'alal ardi wal ardu tal'anuhu." Orèng sè anèngghâl berjamaah ajhâlân è attas bhumè, bhumè malolo aso-pèso ka orèng. Malolo alaknat. Ya Allah, pajhâuwaghi dâri rahmat ajunan. Tarikul jamaah. وتأخير الفرض عن وقته بغير عذر. وتأخير الفرض bân angakhèrraghi solat fardhu, عن وقته dhâri waktona èngghi al-fardhi, بغير عذر kalabân tanpa uzur. Yakni kalowar dhâri waktona zuhur, abhâjâng zuhur, la maso' asar tadâ' uzurra, maka ka'dinto haram. بخلاف ما إذا كان بعذر, berbeda jika ada uzurra. فلا حرمة في تأخيره, ta' haram ngakhèrraghi ka'dinto karena bâdâ uzur. Contona uzur, وذلك كالنوم, tèdung. Orèng nèka coma tèdung sè èkoca' ta' haram kènto, إذا لم يعتد به, manabi ta' biyasa. إذا لم يعتد به, manabi ta' biyasa. إذا لم يتعد به, nalèkana ta' ngalèbâti bâtes. إذا لم يتعد به, nalèkana ta', yakni ngalèbâti bâtes ka'dinto sè èkamaksod, orèng ka'dinto kol 1 jâgâ pas tèdung mos, Pa'. Maka ka'dinto ta'addi manabi la biyasa orèng akadhi ka'dinto lo' jâgâ biyasa. Tapè dugaan kodhâ ta' kèra jâgâ, la maso' wakto, orèng nèka ghi' tèdung. والنسيان إذا لم ينشأ عن تقصير. Bân polè loppa ta' abhâjâng sampè' kalowar dhâri wakto, manabi meddhâlla loppa ghellâ' bânnè kèng ènthèng. Manabi kèng ènthèng contona كلعب الشطرنج, akadhiyâ amaèn catur. Amaèn catur sampè' èkaloppaè jhâ' la waktona zuhur tadâ'. Maka nèka taksir, ènthèng, maka ka'dinto hokomma haram. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Dhinèng kacalaka'an è ka'dinto orèng-orèng sè asolat, الذين orèng bânnya', هم dhinèng kabbhi musallin, عن صلاتهم dhâri solatta kabbhi musallin, ساهون panèka loppa kabbhi. سئل رسول الله, Rasulullah èparèksanè, napa maksod ayat ka'dinto? فقال إضاعة الوقت, ya-nyèyaghi wakto, yakni asolat kèng èkoca' sahun karna bânnè neng è waktona. Mon ghi' maso' wakto tekka' è budi, nèka akandhâ'â dhusa ta' dhusana, nèka ta' dhusa. Coma ghi' akandhâ fadilah ta' fadilana, tantoèpon ta' fadilah. Bahkan bâdâ sè dâpa' wakto tahrim manabi nèngghâ' dâ' ka wakto sè lowar. ورمي الصيد بالمثقل المذفف. Bân polè angancan hèwan buruwân, بالمثقل kalabân parkara sè berrâ', المذفف sè malekkas matè. أي المسرع في إزهاق الروح, sè maceppet kaangghuy makalowar erroh. كبندقة وسوط وسهم بلا نصل وحد، لأنه صار ميتا من غير ذكاة شرعية. Contona ka'dinto ngangghuy pèlor, otabâ ngangghuy peccot, otabâ ngangghuy ana' panah kèng tadâ' jhem-tajemma è adâ'na. Tadâ' nasl, tadâ' jhem-tajemma adâ' bâi'ing, ولا حد, tadâ' jhem-tajem. لأنه صار ميتا من غير ذكاة شرعية, karna nèka pagghun dhâddhi bhâdhâng. Contona èteppèl. Èteppèl ngangghuy bâto. Laèn, karna ka'dinto pagghun ta' kèra loka. Matè ta' loka ka'dinto, nèka mastè dhâddhi maitan, dhâddhi bhâbhâdhâng. Dengan sampèyan èhalallaghi kaangghuy matè'è ka'dinto, kaangghuy ngakan, ma'lè bisa èdhâ'âr, bânnè kaangghuy nyèksa. Otabâ ollè patè'è karna tako' mudarat, olar, kala, bân lain sebagainya. Èollèyaghi patè. Otabâ èollèyaghi patè bahkan èanjurraghi. Ghi' akadhi olar nèka maso' èanjurraghi manabi mabahaya. Termasuk cekcek ta' mabahaya bân lain semacam, tapè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sè amakon. Sè matè langsung matè sakalèyan ollè 100 ghânjhârân. Matèna kalabân duwâ' pokolan ollè 90 ghânjhârân. Seterusnya. Napa sebabnya? Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Cuman sebagian ulama ajâwâbbhâghi, anyebbhuttaghi polana cekcek nèka mosona Nabi Ibrahim alaihissalam. Èkessowaghi wakto Nabi Ibrahim alaihissalam ka'dinto èobbhârâ bi' Namrud, bi' Raja Namrud sè zalim. Nabi Ibrahim nèka èobbhâr, èsabâ' neng nga'-tengnga'anna kaju, odi'i èparebbhâng. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم." Nèka neng wakto ka'dinto bagian hewan nèka ambil peran. Di antarana ambil peran nèka cekcek. Pas ètèyop bi' cekcek lajun, "Uf, uf, uf, uf." Cang cekcek. Oke, itu dhâddhi moso. Allahu a'lam. Intina, nèka dhâddhi moso Nabi Ibrahim sè ra bhâi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amakon kaangghuy matè. Cekcek nèka bânnya' bakterina. Cekcek bânnya' cekcek.